Samtang nanawagan an pira nga farmer leaders ha Leyte nga imbestigaran an ira gintatawag patay nga CLOA tikang ha DAR. Sumala man gud ha ira, nagawas ha accomplishment report han DAR nga nagkatatagan na hira hin tuna o titulo, pero waray man nira ini makarawat. Nagpapatrol, Melanie Bingo. Gindara han pira nga farmer leaders sa Leyte ini nga cadaver bag ha Department of Agrarian Reform kon DAR. Diri patay nga lawas an sulod hini, kundi an mga dokumento o petisyon han mga parag-uma para maimbestigaran han Kongreso an siring pa nira patay nga mga CLOA o titulo hin tuna. Pirmado ini han mga parag-uma ha Alang-alang, Barugo ngan Ormoc. Sumala ha ira, base han accomplishment report dida han 2007 ngada 2008, an DAR Region 8 in nakakumpleto na paghatag hin titulo ha sobra 17,000 nga agrarian reform beneficiaries. Pero sumala han mga parag-uma, waray nira makarawat ini hasta yana. Kami may lupa na. Wala naman titulo. Yung Ormoc, may titulo na, wala naman lupa. Baliktad. Ganito kakapal ang walang CLOA pa. Marami ito. Hanggang ngayon, nag-aantay pa kami ng ano, kung kailan ito ipamimigay. Baka mamatay na kami, wala pa rin, hindi pa rin namin mahawakan ang CLOA na 'to eh. Sumala han mga parag-uma, tungod han kawaray tuna, mas nagkukuri pa an ira kabutang yana kahuman han Bagyo Yolanda. Ang aming mga anak nakahinto sa pag-aaral ng, sa college, hindi, dahil naano kami dyan sa lupa na yun, tapos hindi naman namin natanggap. Na may nabulig man ngani gihapon ha amon nga mga INGOs, kahuman, diri pa naihahatag ito nga bulig ha amon, tungod gihapon nga kailangan nira an kuan, an CLOA title para kami matagan hin bulig sugad hiton pabahay. Wala na kaming bahay. Hindi pa nakabangon. Hindi pa nakabangon. Waray kanina an mga opisyal han DAR para magbaton han mao nga panawagan han mga parag-uma. Sumala han grupo, kon diri man hira pamatian han regional office, madiretso hira ha ulohan nga buhatan hini. Melanie Binco, ABS-CBN News.